llevaba una bufanda larga de colores. Trabajaba en un campo de trigo. No era un trabajo difícil, pero sí muy solitario. Sus días y sus noches se le hacían eternas. Lo único que podía hacer es mirar a los pájaros. Cuando pasaba por allí, él los saludaba, pero ellos no respondían. ¿Será que le tienen miedo? Un día, el espantapájaros hizo algo que tenía prohibido. Les ofreció unas semillas, pero aún así ellos no le hacían caso. El espantapájaros se preguntaba que ¿por qué no podía tener amigos? Pasó el tiempo y una noche fría cayó en sus pies un cuervo ciego. Él decidió cuidar de él. Cuando pasó los días, el cuervo mejoró, pero el espantapájaros, antes de despedirse, quiso preguntarle que por qué los pájaros no querían ser amigos de los espantapájaros. El cuervo le explicó que el trabajo de los espantapájaros era asustar a los pobres pájaros que iban a comer. Eran unos seres horribles, eran unos monstruos. Esa misma noche, el espantapájaros decide cambiar de vida. Despertó a su amo y le dijo: yo quiero hacer otro oficio, el espantapájaros no quiero. Aterrorizado, el amo fue a avisar a todos los vecinos y les explicó que su espantapájaros había cobrado vida, que eso solo podía ser obra del diablo. Los vecinos fueron todos detrás del espantapájaros, que se había escondido en un viejo molino. Cerca del molino estaba el cuervo ciego. Sus compañeros le explicaron que los vecinos del pueblo estaban quemando el viejo molino. Que dentro del molino había un espantapájaros con una bufanda larga. Conmocionados, el cuervo con sus amigos fueron a salvarle, pero llegaron demasiado tarde. El espantapájaros había muerto quemado. Esperaron al amanecer y cuando se apagaron las llamas, el cuervo junto con sus compañeros se acercaron al molino y cogieron las cenizas del espantapájaros y volaron alto, muy alto, y en lo más alto soltaron las cenizas en el viento, esparciéndolas por toda la comarca. El pájaro está volando junto a sus amigos. Desde entonces el espantapájaros nunca estuvo solo. Sus cenizas estaban volando junto a sus nuevos amigos. En recuerdo de la espantosa muerte del espantapájaros, el cuervo ciego con sus compañeros decidieron vestirse de luto. Y en memoria